Assalamualaikum. Nah, ini nah ya. Pak siapa, Pak, namanya, Pak? Ngaran pian Pak siapa? Wari Karijan ya. Nah, ini Pak Karijan ini generasi pertama loh transmigran dari Jawa di Tamban ini. Tahun 45 di sini, Pak, ya. Sudah di sini tahun 45 itu. Tapi masih kecil. Enggak, masih kecil, cuman sudah tahu cerita-cerita anu itu, enggih. Artinya masuk masih zaman Belanda itu tuh berarti ya. Enggih. Jadi ngalami zaman Belanda, terus Belanda keluar dari Kalimantan, Jepang datang. Nggih. Jepang itu sakit-sakitnya juga, Pak, ya? Masih sakit itu. Mundurkan Jepang. Nggih. Sempat ikut juga, Pak, anu, Pak. Kalau dulu tuh anu apa tuh, kakak ulun tuh pernah anu sempat apa tuh di jasa sama pemerintah anu Pistran. Nggih. Di sini juga sini lah. Di sini juga. Tapi orangnya meninggal habis sudah. Oh, inggih. Orangnya kada ada. Kakak pian pala? Pak siapa ngarannya, Pak? Pak Karnijo. Karnijo. Inggih. Itu meninggal. Nggih, kalau pian kada pernah empat itu anu lah, yang ngusir-ngusir tuh lah. Masih kecil. Oh, masih kecil. Itu kan masih SD itu kan ya. Nggih. Waktu nang kapal Jepang tuh lah. Nggih. Kapal Jepang tuh kan rendah-rendah kapal kayu. Nggih, nggih. Lain seperti sekarang. Lain kapal besi. Ya. Nggih. Kalau kanakan dibiarkan aja, kalau orang tua tuh larian, sembunyi. Sembunyi. Mungkin takut direkrut jadi Iya, takut sama Jepang. Jadi pekerja paksa mungkin malah. Nggih, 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 nggih. Kerja paksa Nggih. oleh Jepang. Nggih. Jadi kalau nang tua-tuanya sembunyi, kalau Sembunyi. masih kanakan tuh lihat kayak pesawat. Nggih, nggih, nggih. Anu, soalnya inya kada ngiler anu pala, kada kepingin gitu nah. Iya. Kayak itu loh. Nggih, nggih. Bahari itu. Bahari. Ngeri anunya. Ya, mbah barang ya, Pak, Mbah nemoni ya, Mbah Supar. Mbah Supar waktu itu. Nemoni ya. Nggih. Tapi orangnya kan sudah tidak ada semua. Tidak ada. Nggih, nggih. Yang tua-tua. Yang tua-tuanya. Jadi habis. Habis. Di ini daerah Sidorejo mulai Pal 6 ke sini. Nggih. Habis. Tinggal anak itu. Sudah generasi keempat itu mungkin pala. Nggih. Habisan. Anak cucu buyutnya sudah, nggih. Itu makam Pal berapa tuh? Pal 6, Pal 5, apa Pal 6? Nggih. Itu penuh sudah, soalnya empat desa yang sudah meninggal. Di parak mana makamnya tuh, di parak? Pian tadi jalan anu kalau Pal 6. Nggih. Ampah ke kiri. Sebelah kiri itu lah. Nggih, tuju ke Pal 5. Heeh. Di situ penuh sudah orang empat anu, empat desa. Nggih, nggih. Bemakam situ semua. Nggih, bekubur. Yang tua, yang anu, Nggih. yang lanjut usia. Oh, yang di dalam sana. Nggih. Nggih, dalam sana, bujur, bujur. Nggih. Sempat saya melihat, nggih. Itu loh. Nggih. Penuh. Penuh. Kalau dulu tuh kalau dihitung Nggih. orang meninggal. Soalnya dulu kalau kada salah lewatnya kalau hendak ke sini lewat sana pala. Nggih, Pal 5 tuh. Nggih, Pal 5 itu. Nggih. Soalnya nang ada dermaga anu itu, Tamban Kecil itulah. Nggih. Tamban Kecil terus Tamban Bangun itu. Yang ada apa? Rumah sakit itu. Nggih. Paling anu. Soalnya nang ngarannya Tamban dulu di situ. Iyalah pala. Nggih. Nggih. Tamban tuh karena sini ini bukaan tedudi, Tedudi. Lama. Nggih. Jadi dinamakan Tamban. Ke sininya tuh Tamban. Heeh. Gitu loh. Nggih. Istilahnya. Di sana Tamban Baru, Tamban Lama sana, Tamban Kecil. Nggih. Apa ke sana loh. Nggih. Pal 1 sana. Pal 1 sana, nggih, nggih. Itu loh, Nggih. Tamban Muara. Tamban Muara, nggih. Nggih, nggih. Nah, itu loh sejarah. Yang sejarahnya. Terus dibangun Dung Suko itu jalan lagi. Nggih. Nah, itu kan nembus sini aja. Waktu rumah sakit jiwa tuh masih di sini tuh rame-ramenya pala. Nggih, masih jiwa di Rumah sakit jiwa Pal 4. itu dulu ditaruh di Pal 4 itu karena itu masih hutan, kiri kanan tuh belum ada penduduk. Belum ada penduduk. Soalnya kalau orang jiwa tuh diasingakan. Artinya tempatnya harus tenang. Nggih. Nggih. Kayak di Simpang Lihum. Iya, bujur. Nah, Bujur. itu kan di dalam. Di Karena penduduk tuh bertambah, tiap tahun bertambah, terdesak. Bangunan. Malah rame, malah kada baik, Pak ai. Iya. Inggih. Itu. Inggih. Yang ada orang rumah sakit jiwa itu dulu tambah ini di mana itu? Ah, di Banjar tuh. Di Banjar, di jalan yang anu turunan, inggih, jembatan. Jalan Loji, jalan. Inggih. Ya, Jalan Loji. Apa tuh ngarannya? Ada kalau bangunan yang jembatan baru. Inggih, inggih, inggih. Itu asalnya. Ah, ya, ya. Dulu ngarannya Jalan Loji, Pak. Inggih. Inggih. Itu ada rumah sakit bujuran itu. Inggih. Inggih, situ anunya. Itu lantas cabangnya di Tambahan Pampa. Inggih. Ngono lho. Inggih. Dulu itu kisahnya. Jadi bujur ya, Pak lah, waktu rumah sakit jiwa itu dulu di sini, daerah sini rame banar gitu nah. Masih anu, masih. Keadaan tuh sepi di anu sih, di lokasi anu penyakit anu rumah sakit jiwa itu. Karena penduduk nih tambah tahun tambah banyak. Inggih. Kan terdesak bangunan. Terdesak bangunannya. Nah, jadi orang sakit jiwa itu kalau di Padang rame, terganggu. Oh, terganggu. Bujur terganggu, inggih. Inggih. Lantas itu kan berapa tahun ini masih mau nih rumah sakit jiwa Simpang Liung. Inggih. Kalau kada lawas kira-kira sekitar 10 tahunan. Hanyar aja. Inggih. Inggih, hanyar aja, inggih. Bujur ai. Itu anak ulun kan begawe di situ ya. Oh, anak pian situ jua. Itu rumah sakit jiwa. Jadinya begana di Banjar ya lah. Di Banjar. Rumahnya di Landasan Ulir. Inggih. Lantas di Sungai Lulut. Oh, banyak lah. Dua. Oh, dua ikung. Dua buah. Dua buah. Di sana. Inggih. Itu anak ulun, anak anu. Inggih. Nah, nang anu, nang biniannya begawe di rumah sakit Ulim sini. Oh, oh. Di UGD. Oh, oh. Orang Jawa jua? Orang Jawa. Inggih. Cuma Jawanya Jawa Banjar pala. Iya. Oh, kita aja yang tua kadang-kadang kalau pandir-pandir itu ada campuran Banjar. Kalau pian bahasa Banjarnya fasih banar, Pak ai. Hah? Bahasa Banjar pian fasih banar. Tapi nanti kalau aku bilang ke Jawa, Nggih. Ya bahasa Nggih, bahasa Jawa, ya. Bahasa Jawa ini kan tiga tingkat. Nggih. Yang halus, yang kasar, yang sedang. Nggih. Kalau pepadaan kayak ini yang sedang-sedang. Nggih. Karena terhadap orang tua yang halus. Yang kromo, kromo inggil. Nggih, kromo. Nggih. Asalnya Jawa mana, Pak? Jawa Timur. Daerah? Daerah Handil Nongko. Itu kalau Anda ke kampung ulun tuh, anu nyekar dulu lewat makamnya Pak Soekarno melalui Blitar tuh, daerah Blitar. Nggih. Blitar ke sana lagi lah. Nggih. Dekat aja sama pasar Blitar itu. Oh, nggih. Jadi pasnya di Blitar pian lah. Nggih. Nggih. Asal orang tua. Orang tua, inggih, orang tua, inggih, inggih. Dari Blitar. Inggih. Kayak itu loh. Inggih. Jadi ulun ini orang Blitar. Blitar. Orang tuh. Kalau ading ulun ini kan di Jakarta. Inggih. Ading nang pembusuknya. Oh, pahalusnya lagi ada lagi. Nggih, tapi di Jakarta kan sudah anu, sudah pensiun. Dulu kan begawe di kedutaan PBB. Oh, inggih, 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 inggih. Jadi sudah pensiun. Inggih. Lantas beliau ninggal, tinggal bininya. Inggih. Nah, itu ading ulun ini nang di Jakarta anak delapan. Inggih. Delapan orang. Delapan orang. Nah, Inggih, inggih. Waktu itu kan anu, belum ada KB-KB. Belum ada KB-KB-an, inggih, inggih. Nah, tapi kelihatannya meninggal, anak yang delapan tuh didanai oleh anu itu, kantor pusat. Kantornya, inggih, inggih. Sampai lulus pendidikan. Heeh, dapat sampai sarjana. Beasiswa sana lah, inggih, inggih, inggih. Kayak itu loh. Inggih. Ini masih hidup nih. Inggih. Yang di Jakarta. Inggih. Anu, lahir sini juanya lah. Inggih, dari Tamban. Oh, justru di Tamban lah. Inggih. Hebat berarti. Dari Tamban. Lantas itu ke anu tuh di Jogja nang laki, Inggih. Bawanya ke Jawa. Inggih. Bawa ke Jawa, inya melamar ke Jakarta, lamar gawian. Inggih. Nah, diterima di sana di kantor PBB kedutaan apa itu kalau baru. Inggih, inggih, inggih. Di kantor kedutaan itu. Oh, berarti Orang asing. Berarti bahasa asingnya Ya, ya paham. Paham. Inggih. Lakian binian, Pak? Lakian. Lakian. Pak siapa namanya? Dulu lah. Inggih, Pak. Namanya, nama ngaran sidin siapa? Sugio. Sugio. Kalau si anu, anaknya itu sekarang tuh ya karena dijamin oleh dulu anu kantor Inggih. PBB, ya ada yang jadi guru, Inggih. Jadi Sudah tentara, sukses semua lah. Inggih, Heeh. Sudah berumah Oh, jadi kesimpulannya ada jua orang anak-anak transmigran yang generasi pertama itu, anak-anak cucunya ada yang sukses jua pala. Inggih. Nggih, cuman suksesnya ke dari Tamban merantau ke Jawa lagi gitu nah. Inggih, inggih, inggih. Alhamdulillah, Pak lah. Nggih. Inggih, inggih, inggih. Ya, itu.